Yon his feet. Zot panse sa travay la fasil? Mwa enn serviter de Leta, mwa. E sa, se pa enn travay, sa. Se enn mision. Kan lepep pe dormi, mwa mo krwar dan Leta. Kan bann la pe krwar, lerla mwa, mo krwar plis. Wi, siperyer. Wi, wi. Above. Plis, wi. Kan bann la pe tata, mwa, mo gagn bann ti tata delo avek bann ti pete-pete, mouye-mouye. Ah, ou sansib souvan, se problem. Me ou krwar dan boukou zafer, ou. Me mwa, mo krwar, si mo ti met enn push-up bra, mo ti pou trangle. Aster la, ena enn zafer bien inportan ki nou bizin zere. Mo panse ki li ti pe rod fer sa son la. Ou ti enn oktav pli ba, se pou sa nou pa'nn rekonet. Koler! Mo'nn fer enn desin de Tinky Winky. Sa azout so bann kamarad avek li, eh. Dipsy, Lala, tousala, mo fer la. Zot, nou bizin fer enn sondaz nasional. Dan pei antie? Non, dan lezoto. Non de bourik, dan Moris mem. Parski to kone Rita de HR, li extra sever lor sa bann zafer la, li gete kouma li arase. Oh, li fer per vremem. Me sok, bizin fer sa zordi mem sa? Me wi, pli vit ki deswit. Kalm, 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 kalm. Nou bann profesionel, nou isi. Hein, e nou sel bi se fer enn survey kot nou gagn 100% satisfaksion lepep morisien. Wi, me patron, ki definision satisfaksion? Se kan tou dimoun kontan seki nou fer. Wi, me kontan kouma? Lor enn esel de 0, se pa kontan, a kontan gran koumsa. Ah, gran koumsa. Bon, lekip, nou bizin kree sa sondaz la, la. Ale, ki pou mete dan sa survey la? Savedir, premie kestion ki nou kapav mete, se eski ou satisfe avek le servis piblik? Bon? Atann, me nou mem nou met repons la? Zame! Sinon, fos linformasion. Bon, ki opsion de repons nou kapav donn bann dimoun la? Nou bizin fer enn multiple choice. Atann, atann, atann. Se nou kapav met wi, wi boukou, wi vreman boukou, nek. Mo panse nou bizin razout ankor enn opsion, koumsa nou donn lapopilasion enn choice, ou konpran? Nou kapav razout mo rekonesan, wi, mo rekonesan, zot mem nou lalimier. Non, me sa anlev liberte dexpresion, se annoyance sa, hein, atansion, se annoyance. Laliberte fatigan sa! Wi. E si dimoun dir non? Non! Non, pa pou dir non! Pena non dan nou survey. Non, nou tire non, non, se tro negatif. Non. Mo'nn fer Dipsy avek Lala. Ah, zoli. Po, po. Mo fer li la. Wi, fer po. Mo'nn reysi fer po. Ah, wow. Me kifer Dipsy tris koumsa? Ayo, be Dipsy tris parski zanvie, fevriye bien long, li pena kas pou fer komision. Pena. Bon, nou pou al lor terin. Nou pou sorti, misie? Non. Nou pou telefonn, nou pou telefonn noumem e nou fer survey la ar noumem. Parski kouma ti koze, ant nou, se noumem. Se noumem. Nou pa travay. Se noumem. Zot tou kontan. Se noumem. Ena ladan. Se noumem. Gouvernman ban. Se noumem. Ase aster. Se noumem. Ase aster. Ah, ok, ok. Ale, nou travay. Ale, se parti. Alo, bonzour. Alo, wi. Se pou survey. Pena letan. Ok, sorry. Koupe. Alo? Wi. Ou pe tann mwa bien la? Wi, mo pe tann ou. Ou kapav tengn ou radio par deryer, mo pa pe tande, li pe fer leko. Tengn ou radio deryer. Konbien fwa kan mo pe telefone, pe dir bizin tengn radio par deryer? Ayo, sorry, misie Finlay, mo pa abitie. Ayo, wi, mo ti ena enn kestion pou poz ou, misie Finlay. Pa kriye mwa koumsa. Mo kone ki ou pou dir mwa la. Kifer Dipsy tris? Mo pena tou repons, mwa. Ah, ok, sorry, mo'nn deranz ou. Alo? Alo? Tengn sa kouyonad la. E li koupe, ta. Alo, wi bonzour, mo pe telefone pou enn survey. Ayo, lavwa extra zoli. Ou enn santez? Non, pa enn santez, mo ti bien kontan sante enn zour. Ayo, extra, mo ti vinn get ou an konser. Nou fini vinn bestie alor. Wi, nou fini vinn bestie. Me survey la ou pou reponn, taler mo reponn li pou ou. Ayo, riye osi extra zoli. Mersi osi, riye zoli. Ayo, ase, ase, arete. Te, mo donn ou mo nimero. Ale, dakor. Wi, bonzour. Ah, sa fer leko. Ah, bonzour, wi. Eski ou satisfe? Wi, mo tre satisfe, misie. Dayer, san ou, mo lavi ti pou amer. Gouvernman bon. Ah, mersi, madam. Pa bliye, efektivman, gouvernman bon. Alo, wi? Alo, non, mo'nn tronp nimero. Ale, ok. Mo'nn tronp nimero. Se sa kalite sondaz la ki zot pe fer la? Pa apel survey sa, vou zot. Kot mo pe travay, kot mo ete? Mo retelefone. Oh my God. Atansion, rezilta pe print. Zot inn pare lekip? Wi, wi. Bon, rezilta, 100% satisfaksion. Dipsy kontan. Sa vedir, se sa, le servis piblik, pourquoi on dit ça, ouais. Me, to krwar vremem zot kontan? Be non, nou ki'nn fer sa. Oh, be bon travay selman. Ou kone sa mem dir, le papier, ça ne raconte pas le menti. Je crois on dit ça. Pa dir sa. Me vou zot enn dou rantre selman, non? Ouais. Me kan rantre, bizin rantre dousman, dousman. Me zisteman, si mo dir zot T, zot dir mwa? Time! T, time! T, time! T, time! T, time!